Bütündän enilenän trotuarların uzunnuu kuracek 7 kilometra. İşlär artık yapıldılar Ananyeva, Sovet Armiyanın, Kaul, Lenina, Rumyanţeva sokaklarında. Yakın zamanda başlayaceklar düzdürtmäk işleri Boris Glavonun maalesindä. Büük dikkatlık koyulêr o uurlara, neredä bulunêrlar okullar, yaslalar hem başka soţial önemni kurumnarı. Trotuarlardan kaarä kasabada düzüldü er, neredä insannar var nicä dinnensinnär. Yaşayannar kendi düşünmeklerini bu düzdürtmäk işleri için açıkladılar. Очень удобно, даже внук может спокойно. Pek islää, unukam var nicä biçikletada gezinsin. Uşakları kolay çekindirmää, kolay geçmää. Yaamurlar açan yaadıydı, insannarın auluna su girmedi. Hepsi fidancıklar tutuldular. Tertiplemäk işlerini yapêrlar kişilär, hepsini çıkarêrlar. Pek beendim. По крайней мере, мы сейчас ноги не ломаем. Ayaklarımızı kırmêêrız, bizim uşaklar biçikletada gezinsin var nicä. Biz gideriz işä korkusuz, düşmeyeräk. Avşamnen dä kolay geçmää, bilersin, ani var nicä korkmamaa, ani düşecän. İşlerin ilerlemesi için hem neetlär için annattı Valkaneş kasabasının primarı Nikolay Pasmak. Осваиваем дорожный фонд. Yol fondundan işleri yapêrız. 2024-cü yıldan şindiyä kadar yapıldılar trotuarlar Ananyeva, Sovet Armiyanın, Lenin, Plotnikov sokaklarında. Bizdä bütündän 7 kilometra yapılsın lääzım. Hazır şindi 4 kilometra. Yakında Boris Glavonun maalesindä çekedecez, hem var bir parça Ananyev maalesindä. Kasaba kuvetleri nışannêêrlar, ani trotuarların düzülmesi o bütündän Valkaneş kasabasının tertiplemesi, ki yapmaa Valkaneşi taa uygun hem korkunçsuz yaşayannar için. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.